Larga e tunna, chisto è 'o munno. Pure ll'uommene, se sa, s'hanna massacrà. Se fa 'a guerra pe sfullà. Se sape 'o munno è triste, ma nisciuno 'o po' cagnà. Una è 'a guerra ca nce aspetta e se cumbatte pe campà. Un grido s'avvicina, attraversando il cielo. La vetrata cadrà giù, presto. Sarà un crollo temibile, spettacolare. Il crollo di un palazzo di cristallo. Però avverrà nel buio più totale, senza neppure un barlume di luce a rischiararlo. Un grande schianto, invisibile e nient'altro. ve magnate cheste o nun ve magnate niente. Jamm! Queste si comprano senza la tessera. Magnate, magnate! Simme addiventate peggio d' 'e puorche. E sciuscelle, jamm! Magnate! Si vire l'animale ca stanno 'ncopp' 'a terra, tu pienze sempe a male, tu pienze sempe 'a guerra. O cane cu nu strillo vo muzzeca 'o mucillo, chi afferra 'o surecillo pure 'int' 'o mastrillo. Maramè, siente siente, che battaglione! 'A vorpa poco è fina, aunita cu 'a faina, s'arrobba na gallina, s'azzanna e s' 'a trascina. 'O lupo preputente, comme si fosse niente, se mette sotto 'e diente na pecora 'nnucente! Maramè, siente siente, che battaglione! Largo e tunno, chisto è 'o munno, pure l'uommene se sa, s'hanna massacrà, se fa 'a guerra pe sfullà, o è putiente e prepotente 'a vozza 'nna 'ngrassà, senza avè pietà, i' dovete libertà! C'è cara 'a vita nosta e merita rispetto, avimma campà cu 'a legge 'e Dio, se sa ca 'o munno è triste, ma nisciuno 'o po' cagnà, una è 'a guerra ca c'aspetta, se cumbatte pe campà! Jamm! Fujite dint' 'e ricovere! Stanno bumbardanno 'a terra cielo e 'a mare! Madonna mia, pienzaci tu! A guerra te sta facenno ascì pazza! Esce d' 'a casa sulo pe venì ccà sotto dint' 'o ricovero. Sparato! Ta-ta-ta-ta! Aggio visto cu ll'uocchie mieje. Mille muorte a latrina. E ll'anema 'e Dio pigliata e jettata dint' 'a munnezza. Pecché nun sona manco na campana. Comme 'essa m'arreggia? Ca nun putimmo manco chiagnere. Ce stanno 'e piezze 'e carne che arrivano 'o terzo piano a Piazza d' 'a Posta. Santa Rita, Sant'Alfonso, Maria dei Liguori, San Pascale. Ma avete capito? Tutta sta carneficina, senza manco nu fischio 'e la sera. Gente, mamma, figlie, viecchie, pigliate alla sprovvista. Santa Rita, Sant'Alfonso, de Maria dei Liguori, San Pascale. Scusate, signora, scusate se mi intrometto. Prego, dite, dite qualunque cosa, pur di distrarmi da questi colpi. Scusate, signora, ma voi i santi li dovete pregare uno alla volta, separatamente. Voi 'e pregate tutti quanti assieme. E chille 'e sante se pigliano core. Il santo è puntiglioso. Chella steva menata 'int' 'o vascio mio e n'è avuto rrobba 'a me! Lu picciullo frisco, 'o pezzullo 'e bullito, 'o piattiello 'e maccarune! Dio sulo sape quanto costa nu poco 'e schifezza 'e mangià! E mo' no pe penà 'a trenta ca tengo 'a che fa, oi! Fate i fatti vostri. E va bene, oi. Ecco qua. Ccà ce sta 'o miezo chilo 'e farina ca m'ate chiesto aiere. M'ate dà 40 lire. 40 lire? A 80 lire 'o chilo! Io aumentate n'ata diece lire! Sentite, voi si 'o vulite v'ho pigliate, si no stavate bene. Quando vene 'a perzona ce 'o dongo n'ata vota. Io vurrei sapè pecché ti miette sempe 'mmiezzo a cierti mbruoglie? 'A farina si 'a vonno s' 'a trovano loro, non ve la sapete trovare? Noi veramente non la troviamo. 'A venite a cercare qua. Avete saputo che abbiamo aperto un mulino? Ncopp' 'a porta sta scritto Pantanella e poi dico accussì, tu non ci guadagni neanche niente. E poi io sto commercio in casa mia non lo permetto. Ma che ci volete fare? Quella vostra moglie, c'ha il cuore buono, ha saputo che mi serveva nu poco 'e farina e me l'ha procurata. E queste sono le 40 lire. Eh, grazie tante. Scusate. Scusate, ma voi che state nel commercio, sapete se 'o ccafè se trova 'a qualche parte o è scomparso? Io me so' scurdata. Sulo 'o colore me ricordo, niro comme 'o nniro d' 'o purpo. Nemmeno un grammo. Io bevo quello d'orzo. Oggi era 'o compleanno 'e chella figlia mia e nun so' stata capace 'e farle truvà na tazza 'e cafè 'ncopp' 'a tavola. Tanti auguri p' 'a figlia vosta. Qui, qui che? Zitto, zitto! Ma se so' fermate 'e bombe? Ma vui nun sapite che aggio sentuto e che aggio visto quando stevo scennenno ccà abbascio. E che avite visto? Dicite, dicite. Aggio visto a Don Gaetano ca curreva cu doje valigie. Avite capito? Don Gaetano cu 'a scusa d' 'a portineria ca nun 'a po' lassà, va facenno 'o ppoco 'e traffico, 'o ppoco 'e contrabbando. Ah, io nun pozzo credere che n'ommo comme a Don Gaetano mette in pericolo la vita sua, 'o nomme d' 'a famiglia soja pe nu poco 'e borsa nera. A guerra cagna 'a capa d' 'a gente. Doppo 'o bumbardamento 'e Roma pareva ca tutto era fernuto, ma sta carogna nun po' fernì. Aita sapè che 'a gente che s'hanno salvata hanno asciuto d' 'a casa janca 'e polvere, parevano tanta alice 'nfarinate pronte p'essere mise dint' 'a tiella. Sta città è diventata carne 'e maciello. Avite ragione, povero a nuje. Sant'Antonio, San Pasquale, Sant'Alfonso Maria de Liguori, ora pro nobis. E crede, e questa è un'epidemia. L'ati tre muorte 'e truvaimo aiere 'ncoppa Materdei, doje 'e truvaimo a Furcella e mo stanno tutt' 'e cinche a Poggioreale. Ma no Poggioreale Camposano, Poggioreale Carcere. Jammo bene, guagliù, io nun voglio fa male a nisciuno, ma se anche 'e Giuda nun voglio essere pigliato pe fesso. A te, oì, uè, a te, sorgi, Lazzaro, ca si no te metto 'e manette. Brigadier, p'ammore d' 'a Maronna, chillo marito m'è muorto stanotte alle 2.35. Mi raccomando, l'avisse 'a scurdà 'e cinche minuti. Ma che cos'è? Ma che storia 'e paese è chista? Ma 'a vulite fenì cu sti messe in scena? Ma me crerisse ca scennimme 'a coppa 'a muntagna? E vabbè. Ccà sta c' 'o muorto. Io 'o schiattamuorto 'o faccio io. Mo vedimmo si te faccio susere 'a copp' 'o lietto, io. E facite sti sciusciette! Chillo marito è morto overamente! Nuje nun simmo gente 'e cheste! Chi v'ha 'nfurmato è gente ca ce vo male! Ma nun vulite 'o straccio 'e sta famiglia! Ma nun ve fanno pena sti duje poveri guagliune che hanno perso 'o pate! E si nun ve fanno pena, e si nun ve fa pietà 'a disgrazia che ha chigliuto 'a casa mia, accustateve, sincerateve, tuccatelo 'o muorto si tenite 'o curaggio! Ehi, muorto, muorto! Siente a me, jammucenne tutte quante 'o ricovero! Cheste songo apparecchie. Eh, si sentono pure 'e mitragliatrici. Eh, case, carne a bomba, stammo frische. Cheste nun so' case, so' sfugliatelle. E sicché tu si' muorto, eh? Ma si' nu muorto capatosta, sa. Ja, susete, jammuncenne, ca è meglio pure pe te. Guarda là, va! Vide quantu bene 'e Dio ca tene sotto a chillu lietto. Bravo! Veramente bravo! Tu non si' muorto, io 'o ssaccio. Tu tiene 'o contrabbando sotto 'o lietto. Ma io nun t'arresto e nun te faccio nemmeno 'a perquisizione. Parola d'onore! Ma che male avimmo fatto 'o Pataterno, tutto ccà l'adda mannà! Cummà, io l'aggio cuntate, fino e mo so' state cientovinte bumbardamente e cu chisto cientovintuno! Ah! Ma vuje accussì ve chiammate? E si po' decidono 'e scarica 'e bombe a Roma? No, no, a Roma no, ce sta 'o figlio mio! È meglio che bumbardano ccà, si murimmo nuje Nun fa niente. Ca nun putite decidere vuje. Nun putite fa na questione personale. Cummà, cummà. E dicite, dicite! M'hanno ditto ca menano 'o veleno 'a cielo. Maronna d' 'a Libbera! Io vuleva sapè comme 'o ferro va sempe primma. Guarda 'a contraerea ti fa na telefonata primma che attacca 'a sirena. Ancora nun l'hê capito. E io già già t'aggio spipì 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 spipì. N'accumincianno tutt cu 'a storia d' 'o canarino, eh? Ma it l'uccellino, ma it. Eh, proprio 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 così. Chillo sente 'e bombardiere, primma d' 'a Fernesce 'e cacà, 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 cantà e se me, e se me, e se me, se mette a zumpà p' 'a cacà, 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 cacagliola. Cummà, cummà, ma ve lo ricordate il professore Marotta? Quando era educato, mai 'na parola napoletana. Uè, chillo aveva cagnato tutta 'a vita soja a Napoli, ma niente, manco una parola in napoletano diceva. Parlava sempre italiano, ca manco quanno parlava io 'o capevo 'e parlà. Ma quanto era struveto! E isso diceva, No, no, si dice istruito. Ah, ma era struveto assaje! E quanta libbre, e quanti ccarte ca teneva, e quanta penne e calamare! E penne e calamare s' 'e ffaceva fritte cu 'e treglie e 'e purpe, faceva 'o pescivennolo! Campava isso sulo, che nce faceva cu tutte chelli ppenne? Ma pure 'int' 'a stanza 'e bagno 'e teneva a purtata 'e mano, e pure quanno steva assettato llà 'ncoppa aveva scrivere. Ah, ma quant'era scicco, quant'era aligante! All'ultimo s'era fatto pure filosofo. Pelle e ossa! No, filosofo, s'era fatto filosofo. Siamo una città rico, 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 ricoverata. 'O manicomio! Qua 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 nissa cacà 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 io non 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 cacaccio. Chi? O o ca O ca o ca o ca o canario! Ah. E sulo po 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 rigor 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 po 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 rigor rigor sulo so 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 te e po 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 ascì. Primma o ropp 'e Pasca, ma fernisce 'a. Ta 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 tanto nun 'o po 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 pozzo priavà. Che cosa? O ca, o ca, o ca, o ca. N'ata vota 'a storia 'e stu canario, ma sta buono arò sta, ma chi 'o tocca 'o canario tujo? Cummà, voi ve sbagliate, se chiammava proprio filosofo. E isso diceva sempe, Rosaria, sono pronto, si la bomba ca mi deve cogliere è già stata fravecata. Fravecata? Oh Gesù, io nun ve capisco proprio 'e parlà oggi. Forse volete dire fabbricata? Eh sì, fravecata. Si la bomba era già stata fra, fra, insomma, si sta bomba già ce steva, isso nun 'a puteva scanzà e diceva, alla mia età s'addeventa filosofo. Filosofo, ca 'a muzzarella o senza? Eh, pazze tu, ce 'o diceva sempe, Professò, 'e bombe, scennimmo 'o ricovero. Niente, Rosaria, vai tu, se la mia bomba è già in volo, io l'aspetto qua. Se pensava 'e tenè l'appuntamento. Io m'ero affezionata, tutt' 'e juorne saglieva pe fa 'e servizi. E po', si mureva, io perdevo n'entrata sicura. Eh! Fore, pe li vvie 'o sangue nuosto, 'a carna nosta, 'o popolo nuosto, schiattato comme na pummarola fraceta, 'o sangue sparso, 'o fieto 'e l'abbruciato, 'o sole ca pesa 'ncuollo comme na jastemma. So' ghiuto a sbattere contro a nu guaglione ca ce l'era rimasto miezo. Ce mancava tutta 'a parte 'e sotto. Buono p'isso, ca era già muorto e nun se n'è addunato ca c'era juto a finì 'ncuollo. Ma tu te fai male p' 'e mane toje. Tiene 'a scennere pure tu dint' 'o ricovero e nun 'e ji fujenno p' 'e vie d' 'o paese quando ce stanno 'e bombe. Avimmo aspettà che sta malatia d' 'a guerra fernesce. E guerra fernesce. Ve n'avimmo vista e meglio è pe nuje. E po', po' ce scurdammo tutte cose. E 'o primmo ca se mette a ricurdà, 'o cacciammo 'a ccà. Povero po'! Hanno firmato l'armistizio! L'Italia si è arresa! Ma americani addò stanno? Stanno arrivanno! Alzate che 'a guerra è fernuta! Madonna mia, è comme si nu piezzo 'e cuorpo se fosse. sirena! M' voglio scurdà 'e stu pertuso! Ah, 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 te saluto 'o 'o calore. Mo, mo nun cacaglio cchiù. Chi ha avuto, ha avuto, ha avuto, chi ha dato, ha dato, ha dato, scurdammoce 'o ppassato, simme 'e Napule paisà. Chi ha avuto, ha avuto, ha avuto, chi ha dato, ha dato, ha dato, scurdammoce 'o ppassato, simme 'e Napule paisà. Chi ha avuto, ha avuto, ha avuto, chi ha dato, ha dato, ha dato, scurdammoce 'o ppassato, simme 'e Napule paisà. Interrompiamo le trasmissioni per comunicarvi una notizia straordinaria. Le forze armate tedesche si sono arrese agli anglo-americani. La guerra è finita. Ripeto, la guerra è finita. Che settembre fu? Io e il mio colonnello Jack Hamilton scendevamo a piedi verso San Ferdinando. Si sgomitolava tra una folla napoletana, squallida, affamata, vestita di stracci. Si ingiuriavano, si urtavano. Loro, i napoletani, un attimo ribelli e tutto a un tratto iniziavano a cantare, a danzare tra le rovine della casa, a sventolare le bandiere straniere, a gettare fiori dalle finestre sui vincitori. Eravamo lì, ad arretrare i tedeschi, quando si presentarono gli italiani nel nostro avamposto. Erano stanchi, tristi, emaciati. Ed io ad incitarli. Forza, coraggio, cacciamoli fuori di casa. Li solleviamo la bandiera caduta nel fango. È giunta l'ora della libertà! Libertà! Scendete! Correte! Stanno arrivando la coppa 'e carri armati! L'americana! I che bellezza! Quanta gioventù tra le strade! Femmina fe! Appriparate 'e liette 'mprufumate e faciteve cchiù bella! Stanno turnanno 'e marite vuoste! So' libere! L'aggio vista. È na folla. Na cosa commovente. Fazzulette annaliate, strille, allucche. A nu certo mumento è succieso nu serra serra. Guagliune ca chiagnevano 'mbraccio 'e mamma, femmenelle ca se dicevano rusario ad alta voce e mariuncielle ca se ne apprufittavano pe pulezzà sacche. Insomma, na rivoluzione! Pappenì, l'hai visto pure a Giuvanni mio? È arrevata, è arrevata! N'ora fa, mo vengo 'a vascio 'o puorto. Aggio lasciato 'ncopp' a nu bastimento. Oi lloco, oi! È arrevata, è arrevata! Giuà! E che fai, Gianni? E nun te fa piacere che sono tornato? Non mi aspettato? Io non ci fatto altro che pensare a te. Eppure... Tu vuoi mangiare qualcosa? T'ho preparo. E chissà quanti volte l'hai detto a chi l'altro. A chi? Ah, amico tuo. Chillo ca scise 'a ccà 'ncoppa 'nzieme 'e vicine nuoste. Ma già, mica putive restà sola tu. Eri abituata a tenè na casa, n'ommo vicino ca nun te faceva mancà niente, pecché niente te faceva mancà. Mo t'hê fatto 'o cunto, maritemo Giuanne è muorto, 'a casa mia è stata bombardata, me trovo n'ata casa, pe n'ato ommo! Avett' 'a fa' pe forza. E quanno 'o ffacette, quanno nun putette resistere cchiù, pe nun me murì 'e famme, aggio vennuto tutte cose, 'o curredo e perfino 'o vestito 'e sposa! E nun l'aviva fa'! T'aveva murì 'e famme! Avarisse avuto patì 'e stesse pene 'e l'inferno che aggio passato dint' a chella barracca 'nzieme a tant'ati povere disgraziate comm' a me! Maria Rosa, So' turnato, comme site bella! E assettammoce, assettammoce. Ah, ah, io si v'aggia dicere addò so' stato, nun 'o saccio dicere. Quello quando venne l'ordine di evacuazione, sgombrate, sgombrate, io turnavo 'a Frattamaggiore, aggio accattato quatte chile 'e pane e diece chile 'e mele, figuratevi che pesantura. Poi si spargette 'a voce che ci doveva stare un grosso bombardamento, io dint' a chillu mumento pensavo pure, vulevo turnà, fuite, fuite dint' 'e ricovere, e cammenanno Bumbardamento 'a cielo, 'a terra, 'a mare, l'inferno! Mitragliatrice, tedesche, muorte pe terra! E dint' a chillu fuja fuja avette na vuttata e carette. Nannì, tu nun te può immaginà che notte gelata, 'o friddo, po' chiovere, 'a carne p' 'e bestie, p' 'a troppa sporcizia, nun se puteva chiudere l'uocchie. N'inferno! E tu nun te si' purtata niente 'e me, io che stevo luntano. Giuà, t' 'o giuro, io nun aggio colpa, ce 'a truvato 'int'a sta situazione. Io so' turnato e nun saccio chello ca m'aggia mettere a fà. Invece tu no, comodità, vita buona, mangi meglio, vesti bene. E 'a guerra nun c'è stata, guerra. Pe te nun è succieso niente. Nun c'è stata guerra. Guerra. Stiente, malapetenza, strazie 'e innucente, battaglia arò s'accireno l'uommene, frate nuoste! E pecché? Juorno intero a cammenà senza na meta, mitragliatrice, bombe. Ah! Oh! Me sento ancora dint' 'e recchie. Giuà, t' 'o giuro, accumminciammo n'ata vota. A guerra è fernuta! Me menajeno 'ncopp' a nu treno. Nu poco 'e luce ca a stiento se vedeva e nun sapeva si era ricovero o era treno. Ma no, sicuramente era treno pecché sentevo 'o rumore d' 'e rrote. Po' scennette 'nzieme a ll'ate e me 'mbricajeno dint' a n'infermeria de campo. Poi nu sergente mi dicette che mestiere facevo e io dicette faccio il manovale, aizo 'e prete e n'aggio aizato prete. Poi passajeno tre mesi, poi me ne fujette 'nzieme a ll'ate e mo me so' turnato, sto ccà io. Però so' turnato 'e n'ata manera, 'e n'ata manera. Quando fujemo liberate, 'e prigioniere sghizzajeno comme a suvere 'e butteglie 'e spumante. Sta massa umana se muoveva ad ondate, cumparevano e scumparevano aret' a na nuvola 'e fumo, aisavano prete e macerie. Canta e schiatta, strille 'e voce 'e tutt' 'e paise, 'e tutt' 'e dialette, 'e tutt' 'e paise distrutte che a mano a mano se sfullavano pecché 'a gente nun ce 'a faceva a sta cchiù. Suldate! Suldate! Suldate cu stracce 'ncuollo 'e nisciuno colore, pareva comme si fossero annure, tutt'uno cu 'a terra. E sulo quanto ce avutaimo pe verè, ce sentettemo stregnere 'o core. E sulo tanto capettemo quanta pena facevamo nuje. Allora acquistai curaggio, l'anema mia me dette forza, me passai tutta 'a stanchezza, me pareva 'e vulà 'a casa mia. 'A vedevo dint' 'a fantasia e muglierema 'a luntano ca curreva 'a parta mia. Nciampecanno e aisannose cu 'e braccia stese e chiammava, Amore! Amore mio! aspetta. Currite! Venite! È venuta 'a liberazione! L'americane songo sbarcate 'ncopp' 'a spiaggia 'e Maione. Ccà stanno succedenno cose che quanno arapre 'o bangalotto ce avimma juca' 'e nummere. E suldate stanno vulanno, scenneno 'a cielo comme angele d' 'o paraviso, ce portano 'a nuvella. Ruvignatiello, fino a fore San Francisco stanno saglienno cu 'e carre armate. John, John, viene ccà! E quantu beneddio! Ciucculata, caramelle, scenne 'a cielo ogni tipo 'e benedizione. Mammà! Scinne 'a copp' 'a casa! Viene, so' arrivato 'americano! Viene, scinne 'a copp' 'o campo! Ah, e che bella 'a libertà! E t' 'o voglio dicere, alluccanno cu tutta 'a forza! Me so' 'nnammurata! Sì! Me so' 'nnammurata! E ave n'ora 'e bene! Miez' a sta fetenzia! Avia! Avia mammà! Ncielo! Ncopp' 'a Torre Normanna! Sta saglienno nu muorzo 'e luna, na luna nova, e primma ca sarà chiena. Maiura sarà.